Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Grzmiący Rydwan. Na tym kanale opowiadam o przygotowaniach do startu w rajdzie Budapeszt-Bamako. Startujemy w nim na dwóch smartach 451, ja i mój kolega Michał, który zgłosił się na ochotnika, żeby w tym szaleństwie wziąć wraz ze mną udział. Nasze smarty są niegotowe. Dla tych, którzy nie śledzili poprzednich odcinków, opowiem tylko w skrócie. Czekamy na dostawę zawieszenia ze Stanów Zjednoczonych. To będzie taki zestaw liftujący nam te nasze smarty o całe 3 cale do góry, plus powiększamy trochę oponami. Z bieżących wydarzeń, to się w tej chwili dzieje, to ja przynajmniej zawiozłem felgi do malowania. 5 tylnych felg, bo Smart, dla tych, co nie wiedzą, ma inne felgi z przodu, inne z tyłu, ale my na nasze Smarty zakładamy tylne naprzód i będziemy mieć takie same 4 felgi. Więc ja swoje zawiozłem do malowania proszkowego. Nie wiem, jak kosztuje proszkowanie w innych częściach kraju, ale u mnie w mieście za jedną felgę wołają 150 zł. Natomiast udało mi się znaleźć lakiernię proszkową, taką wielką, bo to właściwie cała wielka stodoła jest, w której oni to robią, tuż obok Piotrkowa i tam już tylko 100 za jedną felgę, więc cena całkiem przyzwoita. Co poza tym dalej dzieje się u nas i z naszymi smartami? No więc ja zrobiłem sobie taki gustowny uchwycik do mocowania tabletu, bo stwierdziłem, że nie będę się bawił w wyjazdy z jakimiś wynalazkami. Wynalazki już w swoim życiu przećwiczyłem i wiem, że to się po prostu za Chiny ludowe nie sprawdza. Ja tego nie chcę i więcej nie dotykam. Dlatego będzie tablet. Z tabletem jechałem już raz, a nawet kilka razy, bo 2 złombole Żukiem i pierwszy Budapeszt-Bamako Żukiem też zrobiliśmy z tabletem. Właściwie to z 2 różnymi. I były to jak na tamte czasy całkiem topowe tablety Samsunga, tak? Galaxy Taby, chyba nie pamiętam, pierwszej i drugiej generacji, albo drugiej i trzeciej. I one okazały się dużym rozczarowaniem. A dlaczego? Sprawa jest bardzo prosta. Tablety z Androidem zazwyczaj są tanie. Nikt nie ma na nie tak do końca pomysłu, do czego miałyby służyć, bo nie za bardzo są częścią jakiegokolwiek ekosystemu androidowego, bo on, no, można powiedzieć, że za bardzo nie istnieje. W świecie Apple'a wygląda to zupełnie inaczej. Tablet jest częścią całego ekosystemu, ma swój własny system operacyjny. Nie wchodząc w szczegóły, bo nie zamierzam tutaj wywoływać świętej wojny, a jedynie stwierdzić fakty. Sytuacja jest taka. Praktycznie rzecz biorąc, wszystkie tablety z Androidem są do dupy. Przykro mi, taka jest rzeczywistość. To znaczy, w specyficznych zastosowaniach mogą się Wam podobać, mogą się Wam przydać, mogą działać, ale w zastosowaniu takim szeroko pojętym, ogólnym, one się zasadniczo nie sprawdzają, bo są po prostu zbyt wolne. Dlaczego są wolne? Bo są tanie. Ile te tablety kosztują? 1000 zł, 800 zł. No nie spodziewajcie się za te pieniądze jakiegoś kosmosu, szczególnie, że telefony za takie pieniądze też dupy nie urywają, prawda? Więc w przypadku tabletu ja stawiam na Apple'a. I tak się składa, że akurat ja mam Apple'a tablet iPada Pro z fajną, właściwie najfajniejszą, najbardziej genialną w tym zestawie klawiaturą. Ale nie o tym chciałem mówić, bo to w ogóle nie ma teraz znaczenia. Co jest istotne? To, że to jest mocowane magnetycznie i mogę to ruchem ręki wpiąć i wypiąć. I dla mnie taki telewizor, na którym mam prawie 13 cali, jest bardzo wygodnym narzędziem. Pojawia się tylko problem, bo trzeba ten telewizor jakoś wsadzić do smarta, a to wcale nie jest takie najprostsze rozwiązanie. No i poświęciłem ostatni weekend na to, żeby ten problem rozwiązać. Udało mi się z sukcesem skonstruować uchwyt. Wykonałem kilka prototypów, zrobiłem całą masę różnych testów i stanęło na tym, że jednak stary, poczciwy Dibond plus kawał kątownika aluminiowego jest najlepszym rozwiązaniem. I z tych 2 elementów, plus tam 2 małe zawiasiki i trochę śrubek, skonstruowałem może nie jest to najładniejsza rzecz, jaką zrobiłem w życiu, ale jest na pewno solidna, tablet w tym nawet nie drgnie, montaż, demontaż ustrojstwa jest debilnie prosty. Misja na dzisiaj to jest wymyśleć, jak zamontować radio tutaj, w tym miejscu. No i drugi temat, bardzo trudny do zrealizowania, to jest jak upchnąć to wielkie bydlę w tym miejscu. Zasłoni co prawda radio, ale to nie jest jakiś wielki dramat. Zastanawiam się, czy nie użyć drugiego takiego montażu przyklejonego tutaj i nie zrobić tutaj czegoś w rodzaju płyty, która by pozwoliła mi magnetycznie instalować tego iPada w tym miejscu. I ta opcja wydaje mi się najbardziej kusząca,
Zawsze jak coś zmieniam, przebudowuję w aucie, to staram się, żeby było to odwracalne, bo nie lubię niszczenia, że tak powiem, rzeczy. No i teraz, żeby wyjąć ten panel, on na całe szczęście jest po prostu kawałkiem plastiku, który można za grosze kupić bez żadnego problemu. Tak pomyślałem, żeby tu w tym miejscu umieścić taką płytkę, która będzie wystawała w ten sposób. Pokażę to na przykładzie tabletu, co mi trochę przedłuży tę półeczkę. Tutaj. I wówczas tablet bez większego problemu powinien mi się pod odpowiednim kątem pozwolić umieścić tutaj. To jest Dibond, materiał wykorzystywany w lotnictwie i w reklamie. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Jedna warstwa aluminium, gruba warstwa tworzywa sztucznego i druga warstwa aluminium. To kolorowe tu na wierzchu to po prostu naklejka zabezpieczająca. I pod radiem w Smarcie jest dokładnie tyle miejsca, że ta płytka się w tej chwili tutaj mieści, dalej nie wejdzie, w żadną stronę się nie przesunie i jest cienko, a wystarczy mi albo tutaj wyciąć rowek, albo po prostu odciąć ten element z maskownicy. Oczywiście płytkę sobie dotnę trochę większą i zrobię jej takie zagięcie, żeby tablet nie był w stanie się w żaden sposób wysunąć i wypaść. Taki jest plan. Mam nadzieję, że to zadziała. Nastąpiła szybka zmiana koncepcji. Podejście magnetyczne się nie do końca sprawdziło. Nie będę w stanie skonstruować płyty, która mi utrzyma ten tablet w pewny sposób, ale szybka wycieczka do Castoramy, odpowiedni profil. Zrobię go tutaj na zawiasie i plan jest taki, żeby tablet dawało się odchylać do przodu, żeby można się było dostać do sterowania. Minęło minut kolejnych kilka i oto prototyp zaczyna nabierać kształtów. Na razie to wszystko się jeszcze trzyma na ślinę, bo jest dopiero co posklejane trochę taśmą, ale tak ma wyglądać tablet. Uchwyt do tabletu jest gotowy. Wygląda to tak. Z punktu widzenia kierowcy w tym momencie te kratki widzę tak samo jak Wy. Sądzę, że ta spokojnie będzie dawać nawiew na moją dłoń, a ta po obniżeniu będzie mi chłodzić tablet od tyłu, co też nie jest bez znaczenia. Jak to jest wymyślone, skonstruowane? Bardzo proste rozwiązanie, mianowicie Dibond i profile aluminiowe. Ten uchwyt mi się przyda, tu przymocuję magnesy, żeby to się blokowało w ten sposób. Natomiast wyjęcie całego tego uchwytu jest banalnie proste. Dwa zawiasy. Tu jest wycięta po prostu szczelina. Ten element musiałem co prawda pociąć, ale kupienie całej tej obudowy to są jakieś grosze na Allegro, więc tutaj nie ma problemu, gdyby trzeba było przewrócić auto do stanu, że tak powiem, pierwotnego. Wsuwamy. Ja jeszcze przed samym wyjazdem do Afryki, teraz tego robił nie będę w tym miejscu i w tym miejscu po prostu przykręcę to dwoma wkrętami, żeby ten detal w ogóle nie drgnął w żadną stronę. Jest to bardzo wygodne rozwiązanie. Włożenie tabletu to jest też chwila, moment, trzask, gotowy. Tu podłączymy zasilanie. Face ID nie jest zasłonięte. No i bardzo wygodne przełączanie, nawigowanie, przechodzenie pomiędzy rozmaitymi nawigacjami. No i sama wydajność iPada w porównaniu z dowolnym radiem, z jakimś tam Androidem, to jest po prostu miazga. Mi się podoba, pozostało teraz jeszcze tylko oszlifować parę elementów i biorę się za malowanie tego uchwytu. I jestem zadowolony z mojego, że tak powiem, dokonania. Na sam wyjazd być może jeszcze go tam dokręcę dwoma śrubami, żeby w żaden sposób to się nie wysunęło z deski rozdzielczej, ale tak jak w tej chwili to działa i funkcjonuje, moim zdaniem jest ok i jak na moje potrzeby jak najbardziej wystarczające. Co jeszcze? Otóż z Chin zamówiłem sobie taki piękny, cudnej urody panel. To przychodzi już uzbrojone w kabelki. Wystarczy podłączyć plus i minus i na każdym wyłączniku mamy puste gniazdo, do którego podłączamy kabelek do urządzenia, które chcemy zasilić. To kosztuje w Chinach 60 zł. W Polsce pojedynczy włącznik poniżej 2 dych jest nie do znalezienia.
Tu jeszcze mamy dwa dodatkowe USB z woltomierzem, panelik z aluminium plus kabelki. No to u nas by musiało kosztować ze 150-170 zł najmarniej. Chińczyk sprzedaje to za 6 dych. Ten panel będzie mi służył jako sterowanie wszystkimi dodatkowymi urządzeniami, jakie sobie dołożę w smarcie, a trochę tego będzie, bo chcę mieć osobny włącznik radia i nie mam tu na myśli systemu audio, tylko radio CB, a dokładnie to taka bardziej nawet krótkofalarska radiostacja, a która stoi dokładnie tam za mną z tyłu, to ona jedzie ze mną do Afryki. Więc chcę mieć możliwość takiego natychmiastowego jednym strzałem ubicia radia. Dlaczego? Dlatego, że bardzo dużo tego typu stacji radiowych ma niestety wyłączanie poprzez pokrętło głośności. Nie wiem, co za debil to wymyślił, bo za każdym razem, kiedy chcę wyłączyć radio, muszę skręcić je do zera z głośnością, aż kliknie i się wyłączy. A potem za każdym razem przy włączeniu włączyć i ustawić ponownie poziom głośności. Jest to idiotyczne, dlatego już w Żuku miałem zrobione do tamtejszego ówczesnego CB radia właśnie taki przycisk szybkiego wyłączenia radiostacji. Kiedy to się przydaje? To się przydaje bardzo często, kiedy na przykład przejeżdżamy przez jakiś tunel albo dojeżdżamy do bramki autostradowej i mimo tego, że mamy squelcha odpowiednio ustawionego, odfiltrowanego, tam są tak duże zakłócenia, że nagle w radiu potrafi się pojawić jakiś upierdliwy, irytujący dźwięk. I wtedy wyłączanie go tym małym pokrętełkiem to jest idiotyzm. Dlatego właśnie przycisk szybkiego wyłączenia radia załatwia sprawę. I potem oczywiście można je błyskawicznie ponownie włączyć bez konieczności ponownego ustawienia głośności. Więc radio na pewno, plus drugi włącznik chcę mieć do lodówki, żeby można było ją też łatwo odłączyć. Trzeci włącznik to będzie oświetlenie tak zwane hotelowe. Planuję na takim maszcie na bagażniku dachowym mieć dodatkową lampę. Czwarty wyłącznik nie pamiętam, to znaczy miałem wymyślone, ale uciekło. Przypomnę sobie. Oprócz tego całego zestawu dodam jeszcze taki gustowny też przełączniczek, to jest wyłącznik dodatkowego akumulatora, bo będę miał dwa akumulatory. No i tu jeszcze mam całą garść, zbiorę je teraz, może mi się uda, całą garść takich modułów, które są wielkości gniazdka zapalniczki w gniazdka zapalniczki w klasycznym samochodzie. One zapewniają ładowanie zarówno USB-A, jak i C, ale też Chińczyk twierdzi, że obsługują Power Delivery. I jestem pozytywnie zaskoczony, bo są to 4 prawie identyczne urządzenia. Różnią się powiedzmy tym, że jeden ma 2 porty USB-C, a drugi ma jeden port USB-A, a drugi USB-C. Wszystkie mają wbudowany woltomierz, no i jedne mają niby robić Quick Charge'a 3.0, inne mają mieć Power Delivery 45 W, jeszcze inne 60 W. Ja sobie to wszystko pomierzyłem odpowiednimi urządzeniami i muszę powiedzieć, że rozwiązanie nie do końca jest równe. Niektóre z nich pracują do 9 V, jeden chyba pracował mi na 12 V, a jeden podawał nawet 20 V, co było dla mnie dużym zaskoczeniem. I bez problemu był w stanie zasilić Starlinka. Tak, bowiem w tej wyprawie Starlink wybiera się ze mną na wycieczkę, będzie zapewniał mi transmisję danych, będzie zapewniał mi możliwość robienia streamów, które mam nadzieję będziecie oglądać. Przynajmniej nie będziecie mieć innego wyjścia. Będę chciał też bardzo dużo materiału obrobić w taki sposób, że dane będą leciały jakby bezpośrednio do Polski i tutaj na miejscu ktoś będzie już robił filmy, zanim jeszcze my z Michałem wrócimy z Afryki. No dobra, ale wrócę na moment do tego całego ustrojstwa, które tutaj tak ładnie pokazywałem. Jak to będzie zrobione w samochodzie? No więc postanowiłem zrobić taką gustowną skrzyneczkę z tym panelem od frontu, a obok panelu umieszczę te poszczególne gniazdka do ładowania urządzeń, bo jak się okazuje, całkiem dużo urządzeń trzeba podłączyć w dzisiejszym samochodzie, chcąc jechać taką trasę, bowiem sam tablet to jest zajęte jedno gniazdko, ładowanie telefonu to jest drugie gniazdko, trzecie gniazdko zajmuje nam Starlink i to już mamy 3 zajęte, tak? Dochodzi nam 4. gniazdko na doładowanie kamery, doładowanie drugiej kamery 5. gniazdko, doładowanie mikrofonów 6. gniazdko. Jeżeli to wszystko by trzeba było naraz podłączyć, oczywiście to się prawie nie będzie zdarzało, ale muszę pamiętać o tym, że jeżeli jadę, to w tym czasie za bardzo nie zajmuję się czymś innym, tak? No nie nagrywam, no trochę będę pewnie gadał i tam czasem popracuję telefon, ale
pozostałe urządzenia mogę sobie w tym czasie ładować, że dojeżdżam do celu i mam zawsze naładowany cały zestaw, nie muszę się tym martwić. Mogę pójść na miasto, filmować, coś zrobić, będę miał po prostu jak zrealizować swój plan filmowy. No więc te wszystkie elementy montuję w taką skrzyneczkę. Do tej skrzyneczki jeszcze użyję złącz XT60, to są złącza modelarskie i te złącza zapewnią mi możliwość przeniesienia dużego prądu, więc zasilanie lodówki i tak dalej zrobię na nich. Tak samo radio też podłączę sobie na złączu XT60 do mojej skrzyneczki. Skrzyneczkę umieszczę obok radia w miejscu, gdzie pasażer normalnie miałby nogi. Tam znajdzie się drugi akumulator, tam znajdzie się moja skrzyneczka z tymi wszystkimi elementami. Dzięki temu nie będę musiał praktycznie rzecz biorąc w ogóle ingerować w instalację elektryczną oryginalną pojazdu, bo tego zawsze staram się za wszelką cenę unikać. Ja sobie tylko przerobię sterowanie światłami drogowymi, żeby mi kabelek z nich zasuwał do mojej skrzyneczki, żebym mógł to przełączyć na halogeny dachowe, a cała reszta to są dwa krokodylki przypięte do akumulatora głównego, z którego będę pobierał prąd do ładowania akumulatora hotelowego. I to wszystko. Poza tym instalacji oryginalnej, tak jak powiedziałem, nie dotykam, tworzę całą swoją własną, z własną skrzynką bezpieczników i tak dalej. I co? To chyba z bieżących danych na temat tego, co się u nas dzieje, to byłoby na tyle. Natomiast jeszcze tylko krótko wyjaśnię, o co chodzi tam z tym radiem z tyłu. W czasie wyjazdu tego w 2024 roku mój kolega Roju trochę zaraził mnie tym, że można nawiązywać łączność na bardzo duże dystanse przy pomocy, teoretycznie zwykłego radia CB. I to są grube tysiące kilometrów. 2 Echo Kilo 405. Delta 049. The station from USA. The station from USA. 2 division, please. Yes, 2 division. BB01, 2 Echo Kilo 405. 2 Echo Kilo 405. Copy. 2 Echo Kilo 05. 2 Echo Kilo 05. This is 300/161 Bravo Bravo 01. The name is Roy, Radio Ocean Yankee, and the signal 5x9 plus. Ta idea mi się spodobała, więc trochę wiedzy wchłonąłem, zainwestowałem w odpowiednią aparaturę, zacząłem się tego uczyć, trochę łączności też już zrobiłem i na ten wyjazd przygotowuję, że tak powiem, takie specjalne działanie z mojej strony, ale dzisiaj nie będę o tym mówił, bo to się jeszcze doklarowuje. Myślę, że w ciągu najbliższych kilku odcinków opowiem, jaki jest mój plan na zrobienie łączności z Polską, Europą, Stanami Zjednoczonymi, właściwie to obydwiema Amerykami, Afryką, może i Azją na tym wyjeździe i trochę więcej o tym opowiem. A na dzisiaj to tyle. Bardzo serdecznie dziękuję za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jak zawsze wdzięczny jestem za rozpowszechnianie moich produkcji, bo to bardzo mi pomaga w rozwoju mojego małego i skromnego na razie kanału, ale kto wie, co z niego kiedyś wyrośnie. Dzięki serdeczne, do zobaczenia za tydzień.